Hello, good morning, everyone. So today we are going to learn the topic. The topic will be today will be write down the relationship between total fixed cost, total variable cost, and total cost. Okay, so your total fixed cost, you cost cost expenses. Okay, so yesterday we have learned about the revenue. Revenue means the income. Okay, so income बारे पढेको थियो भने अब हामी के पढ्छौँ cost बारे पढ्छौँ खर्च बारे पढ्छौँ okay so under which cost we are going to learn about the short run cost okay so हामीले पहिला पनि पढेको कुरा के थियो भन्दाखेरि long run cost र short run cost हुन्थ्यो okay so long run cost भनेको चाहिँ जब चाहिँ तिमीहरुको क्यापिटलहरु okay so तिमीहरुको so fixed asset जुन हुन्थ्यो okay so long run मा चाहिँ के हुन्छ भन्दाखेरि so the capital used to be fixed okay so long run मा capital चाहिँ change गर्न मिल्थ्यो okay so capital पनि change गर्न मिल्थ्यो भने so variable cost like labors हरु पनि change गर्न मिल्थ्यो so long run suppose if I am having a चाउचाउ industry that means म चाउचाउ industry 1-2 वर्षको लागि मात्रै खोल्दिन म धेरै वर्षसम्मको लागि खोल्छु भन्छ भने चाहिँ के हुन्छ त capital भनेको चाहिँ it is for the long period of time है capital म बढाउन सक्छु capital is not fixed so तिमीहरुको टेक्नोलोजी चेन्ज भयो okay so तिमीहरुको 4-5 वर्ष पछाडी टेक्नोलोजी चेन्ज भयो भने म मेसिन फेर्नु पनि सक्छु because I need to change I need to cope up with the changing environment changing technologies okay so अरुसँग कम्पिटिसन गर्नु पर्ने छ मैले त्यही भएर म के गर्छु त so I will change my technology that means capital पनि चेन्ज गर्न सक्छु म है but in case of short run के हुन्छ त capital is fixed okay so तिमीहरुको एउटा लिमिटेड बजेटमा चलिरहेको हुन्छ okay so लिमिटेड बजेटमा चलेकोले गर्दाखेरि so you do not raise the fund okay तिमीहरुको फिक्स्ड हुन्छ त्यो सबै एसेट्सहरु okay so तिमीहरुको क्यापिटलहरु सबै तिमीहरुको के हुन्छ त फिक्स हुन्छ okay so हामीले त्यो बारे पढेको थियौ सर्ट रनमा तिमीहरुको क्यापिटल फिक्स भयो जस्ट भेरिएबल तिमीहरुको लेबरलाई मात्र चेन्ज गर्न मिल्थ्यो भने अब यो यसमा चाहिँ आएर के हुन्छ भन्दाखेरि लङ रनमा चाहिँ क्यापिटल पनि चेन्ज गर्न मिल्थ्यो साथसाथै भेरिएबल कस्टहरु भेरिएबल कस्ट लाइक लेबर्सहरु पनि तिमीहरुले जतिसुकै चेन्ज गर्न मिल्थ्यो ओके सो हामी के को बारेमा मात्र पढ्दैछौं सर्ट रन कस्टको बारे पढ्दैछौं ओके सो नाउ इन केस अफ दिस सर्ट रन कस्ट so total fixed cost total variable cost total cost भनेको चाहिँ के हो त so total fixed cost भनेको सपोज तिमीहरुको भाडा तिर्नु पर्ने छ ओके सो रेन्ट तिर्नु पर्ने छ so यो रेन्ट भनेको के हो त so rent is a fixed cost that means तिमीहरु यो घरमा बसौ नबसौ okay so what you are going to do you are going to pay the rent okay so rent त तिमीहरुले फिक्स्ड तिर्नै पर्छ okay so laborsहरुलाई स्यालेरी तिर्नै पर्छ so these are the fixed cost okay so which you need to pay so तिमीहरुको मेसिन चलेको छ कि छैन थाहा छैन okay but also you need to pay them okay so रेन्ट तिर्नै पर्ने हुन्छ okay so तिमीहरुको इलेक्ट्रिसिटीको बिल तिर्नै पर्ने हुन्छ so these are the fixed cost that you need to incur that means you need to pay you need to so त्यो कस्ट भनेको त्यो एक्सपेन्सेस चाहिँ हुन्छ ओके भने कुनै कुनै चीज चाहिँ कस्तो हुन्छ भन्दाखेरि टोटल भेरिएबल कस्ट भनेको चाहिँ so if you do not operate the machines if you do not operate the machine then त्यसमा जुन लाग्ने पेट्रोल छ त्यो चल्यो त पेट्रोल चलेन that means that is the total variable cost यो त भेरिएबल कस्टमा गनियो यो ओके सो तिमीहरुको प्लास्टिकहरु पनि युज भइराछ ओके सो प्याकेजिङ भन्छ नि सो तिमीहरुको मेसिन चलेको छैन सो इफ नथिङ इज प्रोड्युस्ड सो प्लास्टिक युज हुन्छ प्लास्टिक पनि युज हुँदैन प्याकेजिङको लागि जुन प्लास्टिक युज भएछ प्लास्टिक कुनै पनि युज हुँदैन ओके सो दे आर द भेरिएबल कस्ट जति तिमीहरुको मेसिन युज गर्छौ ओके सो इफ दे आर युज्ड ओके इफ द मेसिन आर युज्ड देन तिमीहरुको खर्च बढ्छ भने त्यसलाई चाहिँ टोटल भेरिएबल कस्ट भनिन्छ भेरिएबल भनेको सो तिमीहरुको जति प्रोडक्सन गर्छ त्यति नै तिमीहरुको खर्च पनि धेरै लाग्छ भने दैट इज द भेरिएबल कस्ट ओके सो तिमीहरुको तिमीहरुले मेसिन चलाऊ मेसिन नचलाऊ ओके सो इफ यु अपरेट द अर्गनाइजेसन or if you do not operate the organization तर पनि तिमीहरुले त्यो पैसा चाहिँ तिर्नै पर्छ ओके सो तिमीहरुको त्यो खर्च चाहिँ लाग्छ भन्छ नि दैट इज द टोटल फिक्स्ड कस्ट ओके सो त्यो हाम्रो ओके द टोटल अमाउन्ट अफ कस्ट इन्क्योर्ड in the fixed factor in the short run in the production process is known as the total fixed cost okay so total fixed cost so example के भन्दाखेरि salary भयो insurance भयो rent भयो okay these are the things which you need to pay to the
to the owner, others to so if you are get paying the insurance, okay, तिमीहरुको लोन लिएको छ भने तिमीहरुले इन्ट्रेस्ट तिर्नै पर्ने हुन्छ, तिमीहरुको मेसिन चलेको छैन, हाम्रो लकडाउन भइरहेछ, so we cannot pay the interest भन्नु पाइँदैन, so you need to pay the interest, चाहे त्यो लकडाउन होस् चाहे त्यो जेसुकै होस्, you need to pay the interest. That means that is also kind of a fixed cost. Okay, the total fixed cost remain constant whatever be the level of output. Okay, so तिमीले एकदम धेरै कमाउँदैछौ भने पनि त्यति नै हुन्छ फिक्स्ड कस्ट. Okay, त्यति नै हुन्छ. Okay, so suppose if you are earning 5 crore 10 crore from that machine भने, so तिमीहरुको 5000 रुपैयाँ फिक्स्ड कस्ट हुन्छ, खर्च चाहिँ 5000 रुपैयाँ हुन्छ भने 5 करोड कमाउनेलाई 5000 के पनि हुँदैन, तर तिमीले अहिले के पनि कमाएको छैनौ किनभने लकडाउन चलिरहेछ भन्छ भने now also you need to pay 5000 only, so that is the fixed cost. Okay, so जतिसुकै तिमीले कमाऊ त्यति नै खर्च लाग्छ, जहिले पनि त्यति नै खर्च लाग्छ भने, so that is called the total fixed cost. Okay, so total variable cost भने के हो भन्दा total cost, okay, of the so total amount of cost incurred, okay, so लागेको on the variable factors in the short run is known as the total variable cost. Okay, so the variable cost हरु धेरै हुन्छ. Okay, variable भन्दा changeable cost हरु, खर्चहरु है, cost means खर्च, so changeable खर्चहरु जे पनि हुन सक्छ, like raw materials. Okay, so कहिलेकाहीँ raw materials धेरै युज हुन्छ, कहिलेकाहीँ raw materials थोरै युज हुन्छ. If more raw materials are used, then raw materials भनेको कच्चा पदार्थहरु जुन छ. Okay, so if more raw materials are used भनेपछि त्यसलाई किन्नुको लागि त्यसको धेरै खर्च भयो हैन त. So if more leathers are used for making the shoes भने त्यो जति लेदर किनिन्छ त्यति नै खर्च हुन्छ नि, isn't it? Okay, so लेदर लगाएपछि मेसिन चल्नै पर्यो, मेसिन चलाएपछि इलेक्ट्रिसिटीको बिल अझै बढ्नै पर्छ. Okay, so अझै मान्छेहरु राख्नै पर्यो. Okay, so if the total cost, if the तिमीहरुको variable cost हरु बढ्यो भने के हुन्छ त, so it increases with the level of output. जति output तिमीले if you want to increase the output, the total variable cost will also change. That means it will increase or it will decrease. Okay, so तिमीहरुको variable cost लाई घटाउनु बढाउनु सक्छौ तिमीहरु. Okay, so we can change the level of output. So output बढ्यो घट्यो भने, so cost पनि बढ्छ घट्छ भने त्यसलाई भन्छ के भन्छ रे, that is called the total variable cost. Okay, so for example raw materials, energy and fuel. Okay, so तिमीहरुको जति तिमीहरुको मेसिन्सहरु चल्छ त्यति नै फ्युलहरु पनि चल्छ, एनर्जीहरु चल्छ, एनर्जी भनेको इलेक्ट्रिसिटीको बिलहरु युज हुन्छ. Okay, so if you use that if you use the machines for around 10 hours तिमीहरुको 5000 का बिल होला. Okay, so तिमीहरुको 12 घण्टा चलायो भने so the electricity को bill 14,000 आउला. Okay, so if you use more than that तिमीहरुको इलेक्ट्रिसिटी अझै धेरै बिल आउला. Okay, तिमीहरुको 10 घण्टाको ठाउँमा तिमीले just 1 hour मात्रै चलाउँदैछौ भने तिमीहरुको इलेक्ट्रिसिटीको बिल पनि कम आउँछ. So that is the total variable cost. जति युज गर्छौ जति आउटपुट गर्छौ त्यति तिमीहरुको बिल पनि बढ्छ भने that is called the total variable cost. Okay, ट्रान्सपोर्टेसन देखि पनि धेरै चीजहरु, so that is the total variable cost मा गनियो. Okay, so okay, suppose तिमीहरुको रेन्ट 5000 तिर्दैछौ, that is the fixed cost अरे हैन. तिमीहरुको भेरिएबल कस्ट यसपालि चाहिँ 200 रुपैयाँ भयो अरे. Okay, 5000 तिर्नै पर्ने, 200 रुपैयाँ चाहिँ तिमीहरुको यो महिना भयो अरे. That means कति भयो त टोटल कस्ट भन्दाखेरि 5000 plus 200 it becomes 5200. Okay, so total cost भने के अरे त, so total cost means it is the sum of total fixed cost and total variable cost. So दुईटाको प्लस लाई नै what we call it, sum लाई नै के भन्छ, we call it total cost. Okay, the total cost is the sum of total fixed cost and total variable cost at the each level of output or production. Okay, the relationship between TFC, that is total fixed cost, total variable cost and total cost in the short run cost can be explained by the help of given table. Okay, so in the table ma dekho cha, so quantity output dekho cha, TFC, that is total fixed cost, total variable cost and total cost. Total cost भनेको दुईटाको सम हो. Okay, TFC plus TVC, total variable cost or total fixed cost को सम हो यो. Okay, अब यसलाई कसरी गर्ने त भन्दाखेरि, so total so unit of output, so 0 1 2 3 4 5 is given, so total fixed cost is given, so total fixed cost is always same. Okay, तिमीले आउटपुटै बनाएको छैन यससाले, ओके, यो महिना तिमीहरुको आउटपुट भएको छैन, तिमीहरुको ओके, सपोज तिमीहरु कुखुरा काट्ने ओके, so you are the butcher where you got on the so you sell the meat of the chicken भन्छ भने. Okay, so त्यतिखेर के गर्नु पर्यो त भन्दाखेरि, so if तिमीहरुको दोकान क्लोज भयो अहिले,
ओके सो लकडाउन भयो नभए कुखुरा पाइएन सो तिमीहरूको दोकान बन्द छ 1 month को लागि बन्द छ भने सो तिमीहरूको दोकान चलेको छैन भने पनि भाडा त तिर्नै पर्छ ओके सो दैट इज द टोटल फिक्स्ड कस्ट ओके इफ देयर इज नो आउटपुट देन also you need to pay 60 rupees okay or 60,000 or 60 lakhs okay 60 भने के हो थाहा भएन तर 60 छ अरे ओके भने सो वान एउटा आउटपुट गर्नुको लागि पनि एउटा आउटपुट प्रोडक्सन गर्दा पनि 60 नै तिर्नुपर्छ अरे 3 वटा गर्दा पनि 60 नै 5 वटा गर्दा पनि 60 नै दैट मिन्स टोटल फिक्स कस्ट इज सेम ओके सो यो सबैको लागि एउटै हो इक्वल हो है भन्छ नि दैट इज द टोटल फिक्स कस्ट सो टोटल भेरिएबल कस्ट चाहिँ कस्तो हुन्छ भन्दाखेरि जति तिमीहरूको उत्पादन बढ्दै गयो उत्पादन मिन्स प्रोडक्सन बढ्दै गयो त्यति नै टोटल भेरिएबल कस्ट पनि बढ्दै बढ्दै जान्छ सो 0 हुँदाखेरि 0 ओके सो 1 भन्दाखेरि 20 भयो बढ्यो ओके सो 2 हुँदाखेरि 30 द्याट मिन्स 10 ले बढ्यो 15 ले बढ्यो ओके यसरी बढाउँदै बढाउँदै जाने है यसरी एउटा अब तिमीहरूको एउटा यो एजम्सन मात्रै हो ओके तिमीहरूले आफै एउटा नम्बर लिँदा हुन्छ सो 10 ले बढ्यो 30 ले बढ्यो 45 ओके सो त्यसपछि 80 ले सो आफ्टर द्याट 135 ले बढ्यो है यसरी तिमीहरूको बढ्दै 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 एउटा एजम्सन गरेको एउटा एउटा नम्बर लेखेको एउटा रफ नम्बर लेखेको है त्यसरी लेख्दाखेरि so it becomes these are the numbers that means when the total output increases the total variable cost also increases okay so जब तिमीहरूको आउटपुट बढ्छ तिमीहरूको खर्च पनि बढेर जान्छ so that is the total variable cost now total cost भने के हो त so it is the sum of TFC and TVC so दुईटालाई प्लस गर्दैन 60 plus 0 60 60 plus 20 80 okay so 60 plus 80 140 60 plus 135 195 okay in this way we have found these values now let us make the graph out of it okay so 0 हुँदाखेरि 60 60 60 60 60 okay so 560 360 that means TFC बनाउनु त अनि एकपल्ट सो यो बनाउने बेलामा सो के गर्ने भन्दाखेरि सबभन्दा हाईएस्ट नम्बर कति छ त the highest is 135 over here and what is the highest over here 195 that means हामीले सबभन्दा धेरै 195 सम्म बनाउनु पर्यो है सो 195 सम्म बनाउने भनेपछि सो कतिको ग्याप छ 10 को 10 को 10 को 10 को ग्याप भन्दाबाट हामीले गर्दा भयो नभए 10 को ग्याप गर्दा एकदम ठुलो हुन्छ 20 को ग्याप गर्दा पनि हुन्छ ओके सो 20 को ग्याप 20 40 50 60 okay so 20 40 60 80 100 okay so in this way let us make the gapping and let us make the graph out of it and after that so 0 हुँदाखेरि कति छ अरे 60 1 हुँदाखेरि 60 2 हुँदाखेरि 60 okay so if it is so then 0 हुँदाखेरि 60 1 हुँदा 60 3 2 हुँदा 60 3 5 6 सबैमा 60 60 60 छ त्यही भएर एउटा सिधा लाइन बन्दै रहेछ that is the graph of TFC okay so अर्को TVC को पनि बनाउने okay so if you have not done it then please pause the video है अनि त्यसपछि बिस्तारै बिस्तारै गर्दा हुन्छ है so okay so TVC so 0 0 हुँदाखेरि 0 1 हुँदाखेरि 20 okay so if you see like this so 0 हुँदाखेरि 0 1 हुँदा 20 okay so 2 हुँदाखेरि कति छ 30 छ 2 हुँदा 30 so 3 हुँदाखेरि so when it was 3 then it is 45 so when it is 3 then it is 45 okay so 40 र 60 को बिचमा so it is 45 then 5 हुँदा फेरि यसरी 5 हुँदाखेरि it is 135 so 5 हुँदाखेरि 135 यताबाट 120 भन्दा अलिकति माथि 135 okay so in this way so we need to make the graph okay so यसरी ग्राफ बनाउने यो भनेको TVC को ग्राफ भयो now let us make of TC also total cost also so 60 80 okay so let us make it in the similar way okay 0 हुँदाखेरि 60 माथि गयो okay so यस्तै खालको ग्राफ भन्छ यो है नानी बाबु so it so the similar type of graph is made just यो 60 60 प्लस भएर अलिकति माथि त गएको छ नि okay so यो सबै एउटै अर्डरमा छ that's why it is little bit up okay it is upper than the TVC तर same type of graph बन्छ है so यो याद गरौँ so this type of graph is seen and यो ग्राफहरु चाहिँ पछि युज हुन्छ है okay so in the next chapter 5 मा यो सबै ग्राफहरु युज हुन्छ that's why we are learning how to make the graph okay in this chapter number 4 है so यसरी भयो भने so explanation के गर्ने त okay so wait a minute okay so explain कसरी गर्ने त so in the given graph x axis represents the
x-axis ले के represent गर, so it represents the quantity output. Okay, so quantity represents the output quantity, others quantity output, and y-axis represents तीनटा चिजलाई represent गरेको छ, TFC, TBC and TC. Right, so it represents TFC, TBC and TC. Okay, you end here and TC in short run cost. Okay, since it is the since in short run, so total fixed cost is constant. Okay, so total fixed cost is constant due to the limited budget. So its graph is horizontally parallel to its x-axis. Okay, so you can see that TFC. Okay, so यसको यो चेन्ज हुँदैन किनभने जति तिमीहरुको it is for the short run only. Short run भनेपछि 4 वर्ष 5 वर्षको लागि मात्र हुन्छ, बजेट फिक्स हुन्छ. Okay, so if the budget is fixed, that means हामीले टोटल फिक्स कस्ट बढाउन सक्दैनौं, मेसिन बढाउन सक्दैनौं. Okay, so अरु चीजहरु जुन छ फिक्स कस्टहरुमा, so we cannot change that items. Okay, so यो त्यही भएर यसको सीधा लाइन horizontal कोसँग horizontal छ, x axis सँग horizontally parallel गएको छ अरे यो. Okay, parallel with the x axis, and TVC changes with the change in the output of the product. Okay, so जब यो product जति धेरै quantity output बढ्दै जान्छ, TVC पनि बढ्दै जान्छ. That's why its slope can be seen upward, going upward. Right? So which shows the directly relationship with the TVC. Okay, and the quantity output. And TC is the sum of the total fixed cost and the total variable cost. So its graph is similar to TPC. Okay, so TPC सँगै यो पनि same type of graph देखिन्छ. Okay, so यही ग्राफमा 60 प्लस भएर अलिकति माथि गछ. Okay, so TFC प्लस भएको छ. Okay, so TC means this plus this. Okay, so यही ग्राफ बन्यो तर यहाँ 60 प्लस भएर ग्राफ बनिरहेछ. Okay, सबैमा 60 प्लस भएर त यो TC भएको हो के नि त. Okay, so यसरी that's why we can see a similar type of graph in case of TC and TBC. Right? So total variable cost र total cost को graph same छ. TC माथि जान्छ भने TBC तल अलिकति तल हुन्छ. Right? So it is a sum of total fixed cost and the total variable cost. So its graph is similar to TBC, and that is which TBC increases. So when the TBC increases, the total cost also increases along with it. Okay, so यसरी नै तिमीहरुको बढेर जान्छ. Okay, so this is the graph that we need to learn. Okay, अनि तिमीहरुको अर्को कुरो, so यो जुन तिमीहरुको स्टार्टिङ च्याप्टर 5 को स्टार्टिङ मा छ, so this is very much important. हामीले च्याप्टर 4 मा पढेको यो. Okay, so च्याप्टर 4 मा हामीले इनर पढ्छौं भने जो TR को ग्राफ it slopes like this. Okay, so in case of monopoly market, in case of perfect competition market, it slopes goes like this. Okay, so average revenue को, okay, so in case of monopoly market तलतिर जान्छ. Okay, so in case of perfect competition मा यसरी जान्छ. हो यो याद गरौँ. Okay, so it is very helpful in chapter 5. Okay, chapter 4 मा पढेको कुरा chapter 5 मा युज हुन्छ. TBC को अघि भर्खर ग्राफ कस्तो भन्छ, TBC को ग्राफ यसरी S टाइप को भन्छ, isn't it? S टाइप को भएको थियो. Okay, so ये S टाइप को ग्राफ हामी यता पनि पढ्छौं. Okay, under short run production. So total cost को कस्तो छ, यो पनि यसरी नै छ, S टाइप को नै छ. TC को पनि है. So अनि अर्को के को छ, यो TFC को सीधा लाइन. Okay, सीधा लाइन छ. Okay, so this line, so we are going to learn in chapter 5 also. Okay, so यही हामीले chapter 4 को पढेको कुरो chapter 5 मा पढ्छौं. That's why chapter 4 is very much important. Okay, so हामी यो टपिक आजैलाई यति नै गरौँ. Okay, so tomorrow, so that will be the ending topic. Okay, so that is the average fixed cost को बारेमा पढ्छौं. Okay, so we will learn about the average variable cost, average cost. Okay, so यिनहरुको बारेमा पढ्छौं अनि that will be the end of this chapter. Okay, so आज टाइम अलिकति छैन, so that's why, so let us learn the next day ल. Okay, so bye bye. So this much as part 3. Okay, so let me see you all tomorrow. Bye bye. And pause the video if तिमीहरुको केही छुटेको छ भने है, and make the notes properly if you have not made the notes. Okay, so bye bye. Take care.